Сахасыра информационный береке хәнге тарыдын көрәгот студияга Оксана Устинова Левин Магнай сүрен санаттан билсең. Бүгүн чукурдагы 500-тен такса тонна туттуу материалын уус олунан тексибетен сөкөтүлөр. Искенге МТР республикадагы диспансерге саңа оборудованиялар алдылар. Жокускайдагы национальный гимназия Остолобойун капиталны өрөмөн кемигер олочу аңырды бүттүрө, анын оголор миннигес эңемтелек ахынан үстөнөлдөр. Бүгүн саха сарына сурун моллан төрөбүт күнүгер дойдутугар таты чөркөгөр саңа музей төрүттөнө. Жокускайга уот сетимигер таксыбыт сахалы тораттылар, этерер энергетиктер салгын линетин кетир үлөлөрүн токтоптур. Бутунан жеот кайыстыбаттын онна энергетика министрин Солбиячы Дмитрий Шувалов эйтинерде. Манда менен такка балаганын аксыз күнүттөн кийин уот сетимин сухал диспетчерский бөлөгөр 500-тен такса саяпка кирде. Бүгүн күнү 8 час таа тургунан 30 сетте этентен уона уот соон тугунан саяпка болду. Анын туганачыларга уоту берини сөргүтөрүлө салганар. Отан аспыт сылгыт тетеңнәтәккә быел оюр баһарын умуллары ене 13 төгөл кичабыт. Бутуһнан Якут лес ресурс генеральный директоры Жулустан Хон оюр үләһәттәрен иделәк күннәргә тухламут мөнях кемгәрәттә. Мана туста кайыстыбаны көрү исти калгылак вопросларын эми җүләстиләр. Түмүккә үрләк мәһәгә ветеранлары онна бастыңнар чистәтләр. Бидәйгәләр гәти оюр кайыстыбы төгәр булганы шуй хамнаһаннар баллар. Бихи ахсам бутун гау Якут лес ресурс штатны численность бит, например, үстөгөл элбэте. 564 киги болду. Эвел сахрана эми жонун ахсан элбэтте. Эти бихи Илдар хаммыт аны приство өңөтүнөн үлөтүнөн кастыгыл эле метамтан тухти кави показатель болгон сеп. Чукурдагы 565 тонна тахагас уалынан тиен бүгүн баржаттан сөкөтүлөр. Котулуска социальный тутулары сетерерге ден материал иттилер, ол хиттен сорогунан 12 квартиралах джейни тутан битерехтері. Опса джейни олық тоқтыру харбақ джейтін көхірі өтіс қолынаның оралларын оқа сүрін өтті бүттен саңа тибит материалының избаранын тұпсарехтері. Почти аңара келер, тейки тұлажынны нәсі келер. Бұманны білейін, істек алупакеттар бұйт, гипсопартонна бұйт, сантехнический материалы келеді. Оны бұл сөйкі үйде бұды. Он бұл 9, 10 квартиралы бұл 9-ін көптеп, үйтбек кетер тұсырықта дейді, оны баржа қойындар. Елен ұтпын, ная портаты бар, бітіребі күлі. Біріге әдә білейін, үссі әтті кейкәләрі тұра бүгін. Әддетшіктар, оны екі электрик әлекті, өтті өбірге әдә үйтбек ей бөлейін. Манатаһынын чукурдагы 215 местелек саңа таскыганы туталлар, бу кең конкга үлага кирерин аллаяхалар олус кетеһеллер. Анын осколы ис өттүн кыгыннары оңорорго тутуу материалы тийинде дагатан эттакка буйнине чукурдагы эки топтор тарелте ухун болжокко хараллар продуктан этик сербите, коту сүрджен охардары үс общине болтабыт 200-тен такса тонна балыгын чокуска кыып бытыра. Отан туймада кытылыттан күн багаһааттен сибехе оору тастаах Мальчиков судуна мие аллаяха деки устар. Чокурдакка причал хок болан улахан жаракаттары көрсөбүт. Баржалары булак кранынан сөкүлөр, лорттор эбет эле суднага бетигер кранына ак боллагына бете сөкөнөр. Ите чагыгар сахан нефти газ бут причаллары башка боллагына көмөн ороллар. Сайын келехилдерин Илдар ханы мен транспортка задание бербите. Аллайыркага Ришной перешалы оңорок Канада ге. Билген проектне үлени сагылыктакпыт. Искенге МТ республикадагы диспансерге саңа оборудованиялар алдылар. Бу дорубе карыстабыла национальный проект чөрчетинен олукка кирер. Саңа аппараттар кайда көлөлөрүн Алексей Степанов билисте. Келинги сылларга дорубе карыстабыла национальный проект итинен республика балыгалары аныга аппараттарынан качылынылар. Маннык оборудование көмөтүнөн кийин куракка искен ырыны эрдеттен булан серетер үлөнү ыталлар. Онун ыры хактары көрөр, уанна эмти үлө билде тетимирде. Стоит отметить, что все оборудование является высокого уровня, высокотехнологичное.
Kelbid aparatartan üsterili çorbotan beliyeten etiyek kosöp. Ol kurduk operasyaga namıt, ürdük tahımnağ operasyonu mikroskop, ihi üyehü körör anal endoskopijeskay kamera, etiyenle tüyes bılçar kaydırın körör mammograf aparat. Sağatırlılar sağırdılıbı tiptek, kıyaktağ, ürdük tahımnağ, yükse anıgılı kompüterinay bazağa oluğuran onğollubutlar. Anıgır debilge toluğra petir medisinski aparatları ağalan mesletikler ülelede turallar. Manna İğrisi bekitin bilbit John Erdet'ten gelen dorobiyaların beri bir erkele tiyaklarının kördörü yöktörü sök. Tustan spesiyelistlerge sığıl John dorobiyaların kördörün isken ırı çöpçü varın bıhattırallar. Orası bir tugacen, osobin nahacen, kini yiminna bir sürün toşkanı aha, ulatınların buradan kaç dolahtı kördörür. Aha, tuğuk funksiyalak. Anı gördük funksiyalak. Bu atır cagayıttan ortotunan hüs kihi, hüs çöğe çekelen kördürünne. Bu aparat üşüyeye den türgen diagnostika berer, sıfravoy dener. Onunla kıra iskeni bulak pıtına funksiyalı bıt bu aparatına. Эринген маммограф аппараты дойдур дүнен Этене Республика ынан бастакыны онкологический диспансер игер турордулар. Бу аппараты Тутан, Кабан, Таңан, Россия бетон оран таарды. Бу саң аппараттары бүгәтче теха жон төбөтүн, сүйрөгүн тыңатын, истерин өстерин, уңоктарын эринген метр лучевой сардаңларынан көрөн искен булчар кайдырын бухаралла. Сылақсын местетигер дорубияны көрдөрүү топсан ер. Качыстыбалаг онун табыгаста онкологический көмөнү оңорго үлү калаттаган жылдар мерджи белемдер. Алексей Степанов, Виктор Жасковский, Сага телевидение, Жокускай. Қаңалас Лухугар национальный проектинен регионнага умнас солун саңардалар. Үле үс участокка барар, Улахан анына булгуняктах на электроникердигер 13 километри, Ойселенетигер 4 онна Покровской коракы кирге 2 километр усталах сол болотнатын. Ремениллер. Оңголлар сол опсы юна 19 километрге тең нәһәр барда 300-тән тахсы миллион сол кобы үптырлан турар. Мана таһанан иһне ага солларга мия болгом турулар. Дорожный фонда иһнен конкурс кыттан 100 объект кайдыбыт, ол курдук 5 километр километр уса капитанлар бунга тегишти бит. Ол курдук Покровскага, Немигүгә, Бестәккә. Билинги торугунан беһи Немигү капитанлары мунун бүтөт дебет. Опса экен 100 километр, но икке таптак, балтыра километрын буйон оддук асфальтына. Онтон икке биек бутун билеген бу бабаганы бүтүтүп дуу бүтүрек тапыт. Окурдук Покровскага 2,4 километр, онда Бестәккә 2,3 километр суу бүтүрек капитанлары мунун тапыт. Эдер специалисттери промышленный тарелтелерге стажировкалар программасы хасергер тетимнях түгөлөлөр, олоктох кадрдары промышленность проект итнен онна жарыктах болуу кинин сөбөлөнгөн. Сылай бөдөн тарелтелерге Эдер жан үйрөгө ахан үлөнөн качылдыр. Сехили калер сюжетке билсин. Нелени жарыктах болотун сыдарсын комитети бехес сылын үлөтө согонун чок котурбут Эдер жану ханал үйрөгө хардан улахан промышленный тарелтелерге стажировкага үтөр. Тустах программага тут бес терегердери саста хортебетер үрдүк өрөктөк жан кыттын сеп. Мен күндү өрнөм мана стажировканы келип бидем сагадан нефтегазк. Бир үй күндү стажировкалам утам. Мен стажировка мас бидем гэнэ мири үлөгө келип бидем. Тө бремен. Алтырайды. Ал кенеттен постоянныңга өмбеттер уже блин үлелендер. Сахатранснефтегаз терилде тустах программаннан сылын ахсын жаны үленнен катчыяр. Ол курдык быйыл жарыктах болу кененнен өт өткі стажировка аспыдыттан бирен омны үлелей сылжар. Өренетчілер терилде ордук газ оборудованиятын өремеуніге ронна контроллур тәңнер прибордарга слесер иделерін талалар. Үлелерін сөбілі атақтарына, бұл мен талбыт специалінің идемебетті атақтарына бейхі үлі керектерін сөп. Свободна вакансия бар болықтарын. Терилтагы опыттах мастердер контролларынан саңай дене бахалатчылар бир икенеңе практическа үйрөгө алалар. Үлөдөгө барын түһерсен, үсүй стата стажордар 19-нчы халкоба икенеңе, онтон кинелери үйрөтөтчүлөр 19-нчы халкоба төлөп бир аксалар. Кандай газовый котел менен ийин принципин үйрөтөбүт. Ол күндүк буллагына бейха аалар прибордор кандай тутталары, бу документ кандай толорулуктагы, туу кабеһенистек бололдорун инбардан үйрөтөт беге мисетигер. Икитенче хүрбе салтан тустах программага туттуу сол хайстыбата транспорт, энергетика тарелтелери эмиэ кыттыспыттара.
Hitördün üst kampanya kütübünü künge kalıvara sözleşmeler dağıt. O sözleşmeler arabata dağıtlar, ülle bir açılar belirli gelmeye behenes alıntılar belirli ütterinden kaçanlarından emeğe üretiğini onu bu sarıfkanı idavutti. Бирек сүрүн сылысырууга алактак промышленный сол туту кадр дарагар хөлөгөн үрдети болар. Күн бүгүн республика дүнөн хаттыттан читтан тасса кихи үлөннөн катчылына. Bu kurduk olaqtağ kadırdır Pırmışlin Neske Programı kümetinden sılaqsın bedeng terilteler tihigin bıspakka ederjonu lağılalılar. Aspıt sıl tümügünen Respublikağa 11 tığınçattan taqsadır ki hülennan qatçılı bütbollağına bu sıl bastıqan arıgar hette tığınça kerengeki hejarık tağ bolla. Lilio Varovskaya, Pavel Pahomov, Jakuskay. Точка роста ден сүз 10 үйрәк киннәрен бер күн 34 улус каридылар. Этен тахнан аныга скола региона проектынан үйрәк кахаларын эрмүнәтләр саңа мебел она аныга оборудование тластлар. Атын точка роста бер базата хатасы сколатын игенен анын телечәрейда манна опса үйрәк тәһәм программатын тәңә. Әби үйрәк тәһәне тәнә биохимияга, биоэкологияга, экспериментер физикага, робототехникага урогу тахнан үлә программаларын саңардан олоққа килдерер булан бар. Üst kabineti örümünden bilinmeyeti bit. Okunduk biyoloji, kimya, fizika. Onun bir yaka istesinden nauşna predmetler gibi kayısı uğruluğunda. Onu da bu manna görüngü kuduk yörünlerge, ebiyeceriklerge, olurge, üçügey sulubi yeterliğinde. Onu da bir yaka agroprofilevna skola bulur bu bıhtından bir yaka federalinay agroklub den лаборатория лир научно-учебной он оттон ровно бу биеха биология химия кабинеттары бу саңа идебилге петир лабораториядан качылыбыттыра Үйрәк жылы сағаланатын кытта оскола столобойдыра үлелән барбыттыра Чокускайдағы национальный гимназияға ашыттар күн ақсын оғылыру миннегаз ағынан күнділілдер. Білуйде сұйатар ұйта хуа ғанем телі ақ. Бұйыл столобойы 16 ғыл болан баран олатчу саңардан берділер. Гимназистері сала сағынан қачиыны коллегам Екатерина Мосова білісті. Национальный гимназия Остолбойуттан асыта ырақтан дыргыер. Оны оғылыр кирехтерин инине эби сылтан берілдер. Асчыттар сарсырда кыгырай эрдеттен оқтырыттан арқсывакка курсалақ филе бұхарбыттар, еңемтелақ боларгар оғыру атағын бұлабыттар. Өсі кесел өрбіттер яблака эбен берехтіреп. Горячий цех, экипа вардах бит, мясной цех холелир бир, онна туп күнәйтон менюну көрөннөр тутуганнар оголорго септех немтелек ахалга повардар астыллар. Продукция бит дигене мясной горснаптар күттөлүлөһө бит, онна мия барда мясной саюриттен горсу помидор. Ол онун кастарынан биге олар бүтөн да фруктанан ахата бит. Маннык миннеге сылас ахы үйрәк сагаланатын кытта остолбойга астабытынан барбыттыра. Гимназия Остолбойын капиталны өрүмүн кемигер олорчу саңардан сып-сырдык болбут. 16 сылагыта турур бут эрге терилдери комуян көтүрөн паргы буарар саңа охокторго астылар. Уһун субурга остуол үрдүгөр бурдугаһы тардалар анныгар улахан олгуй ийиттерге мини ваны ибиги макурону эт ахылгы кутан бир-бир баһан береллер. Гимназия Остолбойгар өссө улахан капиталны өрүмүн ийдинен Sumanlık sabıs sana ulaşan kaladiğini gülüler. Hoba kaladiğini ki sivihi astarı vurallar. Bu anda cem anna iki karadis kadiyeri soyutallar. Onu da hanan üstü Sumanlık ulaşan bağaya miye maraziline tonorar kameraları ılılar. Sıbı kameraga ahı yölü sülbe 5 karadis kadiyeri kam tonorokka sep. Onu tahanan Остолбой үрдүгер экофон ден материалы тардан дорғоннок саңа ине тыы сус быдан намырабыт. Саңа олоппостору агалбыттар онно ханылы остоллары туруруктара. Урут Остолбой бут сүз беген мистелах булана билеген оғылырғы анан сүз ағылғын мисте көрілінне. Онын оғылыр ағылларғар олысты бұгаста. Uruk bütere ağayak minüte kalan juhurnay oğulur, üveriyahtik tuttan kaptan astardan ili atak bolallar. Bugün 5 juhurnaytan bir destere Nila Barisova. Juhurnay abeğenehe tarialkalarga, ağı kutarga, çaşkalarga, kompotu, çeyi kutarga,
вилкалары, ложкалары урарга онна. Яблоко ду, апельсин ду, сок ду, печенье ду, бар буллахана урталырга. Бигер кембит болжоғынан 2 сурак кенне 405 классы олара ахыллар. Ол кенне тохту түйен баран, үрдігі класс оны кыры сүйек үйренетчілері үстенелдер. Онуға әлбі қолуақ оны кыры дұхоттағығыл, 306 оғытығыр чепчетей көрілдер. Кыры класстар федеральный субсидиянан бары босқа ахыллар төлеветтір. Курса морков, макарон, постоянно тоғыра чай, компот, кисель беречілер. Кисель сладкой байда. Макарон бүгін курса чайда. Гимназистер урок бүгір тота астына хан, чоран чүгдарда да кластарға тебінелдер. Иңемтелек ағылығы иңерінен әлбәқ саңаны сонуну түргенлік білелдер. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чукускай. Дойду байыны ғылус палақтарын, он етенне Украина байыны жайытығыр кіттатчыларыны үйірмейтін хандыға болла. Ленин болуса тұғар тәрілтелер бірісті бітелілері, ұсту жоннар, волонтердар, саңат алылы бұт томпы ұлуғын бағылыға Яков Степанов, онна хандыға бағылығын әбәхінің толырар Ирина Геленкенова мұстан ұлықта ұқтыру патриотическай акцияға гуманитарны көмінің оруға кіттірген ұдылар. Акция кіттілі ақтар бәлетелерінен дойду сөбілен елі ақ көстергер білген өйбіл қағанғы Bu bol but meetinge поддержкалыгын мен то хери битрена болавын бастык чеченский компания она волоттары поддержкалы Канада тоген мен он мукка хаджы пуламын шидик билевин она волоттарга барларга багаравын тынах онтан келелерин күлдүккө Бүгін Сақасарына Дмитрий Кононович Сивцев сорнамалан түрәбіт күнігер дайдутуғар таты чүркі ағар саңа музей түрттенне. Апшественіскі ғоләхінінен тәрелі бүттімел білден тұрар сорнамалан атын сүкті. Бұт үхінші тұғы сүйсетті сыллаққа тұтылды бұт осқуыла жеті. Омық бұхытынан сайдар бұтығар сүнкен үлені ұйыппыт Сақасарынлара мантан қынат үйіндерінен тақсыбыттыра. Кәрін балыға 10 тон оғыс әлдіген әмтейл санаторин бұхытынан үлелі әбіті. Олу жаман барым аны өріндіктерді әбіті. Сұрынам олдан болын, ойыныскай болын, әллей болын, аммашке ол барым аны ермітті, дейдір әпті. Оның бұйы қолтата тоқты үрдіғы сүді. Саңа түмел сұрынам олдан олағын етеніне тоққады тәңнәмәт дірін ісқоғынуақ айыр үлетін сырдатыға. Маны тағынан хелек сайдан кәлбіт историяты көрдірілуіға. Бүгінгі үйерулақ тәрәхәңе социалный туризм бір екчерчетінен Чурапчыттан мәңханғыластан үгіз ғылжыт кәлі. Бүгі жонлар бұл сүрдіған сәңерділер, оны сөқтілер. Чақшы тағыны бұл кейхе қаманық тұхынан әме музейм бұл дойдығы өремі тұсқолы тігер арылды бұтын аға жүйеде. Дұл күйділер, хорықтар, қарақтарын ұта тағысты дек қанады. Бүгі жонмы сіргәбет бұл сыныян үрдіғын жон сірге кәпсерін еттілер. Оны бұл өсі төгілі сұрынамалан олығын жағын бүгі үрдіғын дірінгік білен барын әрәбіттен әдек бұтын бағарабыды. Музей тереи бастыгы олугок сулунна мантан салгы жетин отун саңардарга үгүс үле ыытылдары күйтүлдүлөр. Республиканский госпрограмма кирен бу музей телиндерге жетин отун ремонтурга онда кирек канада чоно жак кылды яны. Народ хагалабыта каханда сыйы болбат. Төрөбүдө республикам халалтата культурдо культурага халалтата биге Dimitri Kononovich bud muzeyin atağar turutugar ulaqan kömünün uruden kömülürün uruqtaradan bigati görenabin. Qasem Esil Quran Aksiyen turbut bühülek bir kırcağız jeti bugün cesergek siydi. Sırdıkka, ürdükke, ütüyüğe ere ananan ülelebi diye sorunu mollan ürdük atın sügen össö da kentçeri ıçatı iyitiye üretiye turdağa. Praskovya Tatarinova, Stepan Atastırov, Saqa Televiziyete, Tatta. Бүгінгі соның мұтетеннек білеген сәмсі беріні көрір күтер ұңырабын. Әтәңгі болуң. Бүті өкім болуң, Азербайжан екі Армения екі балығынеті ұғырата Никола Пашинян Путинге дейін балығынетін кәпсәбіт. Информацион агентствала сұрияларынан Армения құттылы оқ болутын сәбеті, ОДКБ члені болырын бұғытын Армения ОДКБ члені бұт түрілтіға үңсі оқ болбұды. Білігіні тұрғынан чақчыта тастан хабат үхі боллағына ОДКБ, Олата, Россия, Казахстан, Белорусия, Кыргызстан договар бұғытынан көмілі өйек тұстақтар. Казахстанға Такаева бұғы бұрыден аттан
десантник тарбут он нети биттерине хеги бекке дем билат. Механа бар Азербайджан, Армения хилигар отугар иле чахчы хэриннен кирио хуага, той таққа договорынан одыкыбы әрмәннер декки болуықта омтан сарақат яқтақтар. Кәлін өссі Иран, Орахуын сөп, Турсия бұққуын сөп, олейдінік айдан тақсы хуага дегенің. Онан білінгететі қаддырыта күттағын әрі болуын сөптен дәбітін ос күтін оқайын. Неп қачытынан бай бұттай бұт Азербайджан турақтарттан, ете армиятын, бәтін армиятын, бөғір қотан кеғырдан беспилотник тұрат ұлаған баран ұрут, тоғы оны сылардаққа бұт жаппы сірін отын төттөрі ұлбұтын білағат. Икі ғыла ата көрдуын төт қону құстаты әрі ол бұта, ол түмігінен Армения қайттаран Карабақ тұлатығар ұрут ұрыққы ұлбұт сірін әтті ұрыйону төндірігі көйкөхелі біте. Манна бірі дөқтәқ біт ете ұрық қоттан Азербайджан сірі отып ол батақ, онна Нагорнай Карабаққа кейіп бәді. Отчы орғы әрі Армения қырын сұттын аспатақ болан ОДКБ онна орос батоға. Бігеттері историческай Азербайджан хирі онан бігегі бәдірі бұхарсындар ден әтен тұра бұд. Олда болдыр Сочыға екі түйінші хүббі бейсіллаққа әтінліге баларын мұнянмыт әйләқ кәтсеті үйіп бұд, онна кем хантан тақсарын, кем ханны хирі боларын барытын бұхарсан тұралдар. Азердар әте орайонлары сен бір хәлелілер, Азербайджан егер оннағыр байыны пірәсі ғытанлар, инне әлмән байыны дырап алдыр еңен дәнлер тінтен үтәй олар олдыр. Аны доғавар бұғытынан Лачинска көрідер ден бар әбет, бұл Нагордына Карабақ әкі Армения үккардығы тұтар ол, онына Лачин ден қорап бар. Маны Азербайджанлар білген ұлық тақтыр доғавар бұғытынан. Российская миротвористар тінтен тақсан туралылар. Иті көрдер оннығар Азербайджанлар бір ғыл хиргер доғавар бұғытынан әме ханға холу тұтан бітер біттер. Оны Армения өстетті қалбыткенне тұтуақ тақтыр. Иннекінен Азербайджан ханабытын барытын ұлан оларақ күддік. Халгы Нагорны Карабағы статуын бұғарсық тақтыр әтілер даңы, еті әлмәнлер яққа иннелерін кәнілерін бербек қолыр олдыр болуын болу бағырдар, еті бапрос әме қамтын болу бола күйірен кәлер. Онтын Азербайджанлар күз бұғар рәбіттен әрін кәдейін, Арменияны өссі даңы біле қамылы хатыр болу оқтырын әме өп. Бағар кәтақтан даңы кексерәтчілер кемелі бар болуын өптен орбалыққа. Оның өссі даңы конфликт бүтелік, Россия, Украина, спец операция итахаджан ОДКБ-нің Армения көмілігі тиере қайдары табыға оқырдық. Білінгі тұрғынан бары әйергеген кедролдар оның балығынны қайдақ боларын халғы білен көрін иеқпет. Аныз кебереге көрсе қадебі.